Djerason mainta den oranan di djesor, sentro di emergensia wòrdu notifiká ku un yate di kompania di dive a haña nan mes konfrontá ku un hende hòmber a dive i algu a bai robes. Mesora a despachá unidat di ambulans i tambe polisial pa un per na Bukutiweg pa asina paramédikonan por brinda asistensia médiko. Na yegada di outoridat polisial en bèrdat a enkontrá ku un persona di kompania bezig ta hasiendo un CPR na un hende hòmber. Un rato despues ambulans a yega na e sitio i mesora paramédikonan a tuma over e CPR debí ku ainda e persona no tabata reakshonando. A hasi vários intento di reanimashon, pero tabata en vano. A notifiká dòkter pa presentá na e sitio pa asina konstatá morto di e hende hòmber. Tambe Slachtofferhulp a presentá na e sitio pa yuda e famia den e momentonan difísil aki. Departamento Forensiko di Polis tambe presentá pa asina tuma dato i saka potrèt di e kaso aki. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia.